Pierrot. C'est, sur un cookie raide, émerge d'une fraise empesée idem, une face imberbe au cold cream, un air d'hydrocéphale asperge. Les yeux sont noyés de l'opium, de l'indulgence universelle. La bouche clownesque ensorcelle comme un singulier géranium. Bouche qui va du trou sans bonde, glacialement désopilée, au transcendantal en allée, du survivant de la Joconde. Campant leur cône enfariné, sur le noir serre-tête en soie, ils font rire leurs pattes d'oie et froncent en trèfle leur nez. Ils ont comme chatons de bague le scarabée égyptien, à leur boutonnière fait bien, le pissenlit des terrains vagues. Ils vont, se sustentant d'azur, et parfois aussi de légumes, de riz plus blanc que leur costume, de mandarines et œufs durs. Ils sont de la secte du blême, ils n'ont rien à voir avec Dieu, et sifflent, tout est pour le mieux, dans le meilleur des mi-carêmes. Le cœur blanc tatoué, sentence lunaire, ils ont « Faut mourir, frère », pour mot d'ordre évohé. Quand trépasse une vierge, ils suivent son convoi, tenant leur cou tout droit, comme on porte un beau cierge. Rôle très fatigant, d'autant qu'ils n'ont personne chez eux qui les frictionne d'un conjugal onguent. Ces dandys de la lune s'imposent, en effet, de chanter, s'il vous plaît, de la blonde à la brune. Car c'est des gens blasés, et s'il vous semble dupe, ça et là, de la jupe, l'ange a cicatrisé. Croyez qu'ils font la bête, afin d'avoir des seins, pis-aller de coussins à leur savante tête, écarquillant le cou et feignant de comprendre, de travers la voix tendre, mais les yeux si filous. D'ailleurs, de mœurs très fines et toujours fort correctes, école des cromlechs et des tuyaux d'usine. Comme ils vont molester la nuit, au profond des parcs, les statues, mais n'offrant qu'au moins dévêtus leurs bras et tout ce qui s'ensuit. En tête à tête avec la femme, ils ont toujours l'air d'être un tiers, confondent demain avec hier et demandent rien avec âme. Jure, je t'aime, l'air là-bas, d'une voix sans timbre, en extase, et conclut aux plus folles phrases par des « Mon Dieu, n'insistons pas », jusqu'à ce qu'ivre, elle s'oublie, prise dans ne sait quel besoin, de l'une, dans leurs bras, fort loin, des convenances établies. Maquillés d'abandon, les manches, en saule, ils leur font des serments, pour être vrais, trop véhéments, puis tumultuent en gigue blanche. Beuglant, ange, tu m'as compris, à la vie, à la mort, et songe à passer là-dessus l'éponge, et c'est pas chez eux parti pris. Hélas, mais l'idée de la femme, se prenant au sérieux encore, en ce siècle, voilà les torts d'un rire aux déchirantes gammes. Ne leur jetez pas la pierre. Ah, vous qu'affecte une jarretière, elle est
Ne jetez pas la pierre au blanc paria, au pur pierrot. Blancs enfants de cœur de la lune, et lunologues éminents, leur église ouvre tout venant, claire d'ailleurs comme pas une. Ils disent, d'un œil faisandé, les manches très sacerdotales, que ce bas monde de scandale n'est qu'un des 1000 coups de dés. Du jeu que l'idée et l'amour, afin sans doute de connaître, aussi leur propre raison d'être, ont jugé bon de mettre au jour. Que nul d'ailleurs ne vaut le nôtre, qu'il faut pas le traiter d'autel, garni vers un plus immortel, car nous sommes faits l'un pour l'autre. Qu'enfin, et rien de moins subtil, ces gratuites antinomies, au fond de nous regardant mis, l'art de tout elle ainsi soit-il. Et que, chers frères, le beau rôle est de vivre de but en blanc, et dût-on se battre les flancs, de hausser à tous les épaules. On a des principes, elle disait de son air vain fondamental. Je t'aime pour toi seul. Oh, là, grêle histoire. Ouais, comme là, du calme au salaire illusoire du capitaliste idéal. Elle faisait, je t'en, mais oui, je sais pas. Le regard pris de ses larges candeurs de lune. Oh là, ce n'est pas peut-être pour des prunes qu'on a fait ces classes ici-bas. Mais voici qu'un beau soir, infortunée à point, elle meurt. Oh là, bon, changement de thème. On sait que tu dois ressusciter le 3e jour, sinon en personne du moins. Dans l'odeur, les verdures, les eaux des beaux mois. Et tu iras, levant encore bien plus de dupes, vers le zaïmph de la Joconde, vers la jupe. Il se pourra même que j'en sois. Scène courte, mais typique. Il me faut vos yeux, dès que je perds leur étoile. Le mal des calmes plats s'engouffre dans ma voile. Le frisson du veille se lit, gargouille en mes moelles. Vous auriez dû me voir après cette querelle. J'errais dans l'agitation la plus cruelle. Criant au mur, mon Dieu, que dirait-elle? Mais aussi vrai, vous me blessâtes aux antennes de l'âme avec les mensonges de votre traîne et votre tas de complications mondaines. Je voyais que vos yeux me lançaient sur des pistes. Je songeais, oui, divin, ses yeux. Mais rien n'existe derrière. Son âme est affaire d'oculiste. Moi, je suis laminé d'esthétique loyale. Je hais les trémolos, les phrases nationales. Bref, le violet gros d'œil est ma couleur locale. Je ne suis point ce gaillard-là, ni le superbe. Mais mon âme, qu'un cri un peu cru exacerbe, est au fond distinguée et franche comme une herbe. J'ai des nerfs encore sensibles au son des cloches, et je vais en plein air sans peur et sans reproche, sans jamais me sourire en un miroir de poche. C'est vrai, j'ai bien roulé, j'ai râlé dans les gîtes, peu vous, mais n'en ai-je pas plus de mérite à en avoir sauvé la foi en vos yeux, dites. Allons, faisons la paix, venez, que je vous berce, enfant. Eh bien, c'est que votre pardon me verse un mélange confus d'impressions diverses.